Aloha mai kākau. Tutumen Ke'ia once again. I want to talk to you all about a song, Mo'o Olelo e pilana no Ka'umele o i ho'i o e ho'o mau kaha o ka Hawaii. E ho'o mau kaha o ka Hawaii. Na uno I haku I Ke'ia mele maka hiki umi kumama iwa kana iwa kumama kolu 1993. And ke kumu o Ke'ia mele ka ho'olahalaha ana o kolu mau mea nui no ka Hawaii. O ka hā ke kahi, o ka mana ke kahi, o ka hano ke kahi. Ki ia mau mea e kolu mau mea nui no ka lāhui Hawaii. So I want to talk to you about this song that I wrote in 1993. It talks about 3 really important things about being a Hawaii. In English, Hawaiian. Being Hawaii was very important to me. Growing up with my kupuna wahine, kupuna kane, and all the ohana, this was ingrained into all of us. The first was ola. Nohea ku'u ola. Where does my life come from? Nohea ku'ola. Anoke ea o ka aina. My life comes from, of course, the land. And hea hako o kuleana. So what is my birthright? What should I be doing in responsibility? E ho'o mau ka ha o ka Hawaii. And what is this ha? That ha is ha loa ke kalo, ha loa ke kanaka. These are the ha that I speak about. Because if you are ha loa ke kalo and ha loa ke kanaka, then of course you are everything that Hawaii is. Ha loa ke kalo, ha loa ke kanaka, Hawaii, and then aloha. Think about all of that. He mau mana o nui ke ia, no ka no o iho ana, I pili ana no I kokako mau kupuna o ka wā mahamua loa ka wā kahiko, mai ke ki nohi mai. Okay. Ka pauku e lua, a nohea ku'u mana. Nohea ka mana o ka Hawaii, aia ka mana o ka Hawaii I loko I ka olelo. Ho mau ka olelo. Aia no I ka olelo ki ola, aia no I ka olelo ka make. No leila oia no ka mea nui o ka Hawaii o ke ola ke kahi, no ka aina ke ola, no nā kupuna haloa ke kalo, haloa na ka lau kapalili, ka mana, no hea ka mana, no ka olelo. No wai ka olelo no nā kupuna, no ke akua I ka wā ka hikoloa I ke kinohi. Okay. So our mana now comes from our language. We have to know our language. We have to speak our language because it's our mana. And our kupuna say in our mana, in our olelo, our mana brings life and our mana takes life. So we have that power. It all depends how much you understand ka olelo Hawaii and what you do with that. Finally, ka pauku e lua speaks about nohea ku'u hano. Where does my honor come from? No ka pono o na aumakua, the honor comes from the pono, the understanding of the protocol, the proper order that trickle down from above to below, starting with akua, aumakua, kupuna, and down the line to we have kamaiki, babies. So all of this comes from our aumakua because we have kuleana, responsibility and birthright, to aumakua. And what is that? Responsibility and birthright, to be pono in everything we do and say. No me ka pono, olelo me ka pono, hana me ka pono. Because as we do these things in pono, we honor our ancestors, our kupuna, our aumakua, and of course our akua. So very, very briefly, explanation of all of that, because it could take me days, to ho'ovehewe kamanao e pili ana I ki ia mau mana o nui e pili ana no na kupuna o ka wā mahamua loa. All right, here we go. E ho'o mau kaha o ka Hawaii. No hea ku'u ola, no ke ea o ka aina.
He aha ko kule ana E ho o mau kaha o ka Hawaii E ho o mau, e ho o mau E ho o mau kaha o ka Hawaii E ho o mau, e ho o mau E ho o mau kaha o ka Hawaii That was no hea ku ola No hea ku umana No ka olelo o nā kupuna He aha ko kuleana E ho o mau kaha o ka Hawaii E ho o mau, e ho o mau E ho o mau kaha o ka Hawaii E ho o mau, e ho o mau E ho o mau kaha o ka Hawaii Now we're going to Hano Hano No hea ku'u hano hano No ka pono o nā au makua He aha ko'u kuleana E ho o mau kaha o ka Hawaii E ho o mau, e ho o mau E ho o mau kaha o ka Hawaii